1377 wuov pin sou, Se^kaa^li^yaa biux mengh waac. Se^kaa^li^yaa Sou bun nqoi zoux i ginc. Da'yietv ginc se da'yietv taux da'betv zaang. Benx douc waac mienh, Se^kaa^li^yaa, douc nyei waac. Ninh douc waac nyei ziangh hoc yiem Yesu maiv gaengh cuotv seix 520 wuov hnyangx taux 518 wuov hnyangx mbu'ndongx nyei dorngx. Naaiv deix douc waac, naaiv deix douc nyei waac gauh camv jiex se laauc yaangh nyei sic, yaac gorngv taux aengx liepc jiez Ye^lu^saa^lem caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv hnangv loz wuov nor. Naaiv douc sou yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx duqv saax cing-nzengc, aengx gorngv taux Me^si^yaa oix daaih nyei lungh ndiev. Da'nyeic ginc se da'juov taux 14 zaang, yaac nzutv zunv gorngv ziex nyungc taux Me^si^yaa daaih nyei ziangh hoc caux siemv zuiz nqa'haav laai wuov nzunc. Sou gorngv da'yietv zaang, da'yietv yiemc, da'betv zaang, 23 yiemc, donv nyei waac caux bun mienh maaih lamh hnamv nyei fienx. Da'juov zaang da'yietv yiemc, da'betv yiemc, simv weih gormx I^saa^laa^en Guoqv wuov deix baeqc fingx nyei zuiz. Da'juov zaang da'juov yiemc, 14 zaang 21 yiemc, nqa'haav hingv mienh duqv bungx zuoqc baengh orn nyei yiem. Deix se porv mengh waac oc.